بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Япыдощэж ди тэфсир дерсхэм икӏи Аз-Зумар сурэ лъапӏэм къыхэхауэ аят лъапӏэ Къул хьэл ястэуи ллэзинэ я'лэмунэ уэллэзинэ ла я'лэмун иннэма етэзэккэру улул албаб жиӏэ аятым дыхэтуэрэ зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ зэхуэдэ хъун ӏуэхум зыгуэр къыхэзыхыр, гупсысэ гуэр къыхэзыхыфыр акъыл зыбгъэдэлъхэращ жери. Мис а аятыр дей къызэтеувыӏэу тӏэкӏу къыхэхыпхъэхэр къыхэпхыу, зыхуэхьыпхъэм хуэпхьу, мис апхуэдэу уеплъмэ, сэбэп хъуну ди гугъэу дыкъызэтеувыӏа. Дэ дэрс кӏуари абы тедухуа, мы дэрсри абы теухуауэ щытыну, жытӏа гуэри жытӏыжыну, зэхэвмыха гуэри зэхэфхыну къыщӏэкӏынщ. Ауэ а зэхэтха дыдэр зэхэтхыжу щытми икӏи лей хъуӏым ара, зэран хъуӏым. Мы аятыр кӏэщӏу, езыр кӏэщӏу псалъэкӏэ, ауэ къикӏкӏэ, мыхьэнэкӏэ куэд къызэрыкӏ аятхэм хабжа. Куэдрэ утепсэлъыхьыфыну. А щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэрызэхуэмыдэр, дэн деж щызэхуэмыдэр, дэн дей ар нэхъ къыздыхэщыр, нэхъ нэрылъагъу щыхъурэ жыпӏэурэ лъэныкъуэ ӏэджэкӏэ утепсэлъыхьыну. Мыдкӏэ щӏэныгъэр, псом хуэмыдэу дин щӏэныгъэр и лъапӏагъэр, абы фӏагъыу, фӏыгъуэу хэлъыр къыдэкӏуэр щыжаӏэм дей щӏэныгъэлӏхэм япэ дыдэ къагъэсэбэп аятхэм ящыщщ мыр. Хьэл ястэуи ллэзинэ я'лэмунэ уэллэзинэ ла я'лэмун жиӏэр. Зэхуэдэ хъун е зэхуэдэ зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ жиӏэм. Лъэныкъуэкӏэ зэ еплъыгъуэкӏэ уеплъу щытмэ, зыщӏэ, зыгуэр зыщӏэ, зыгуэр къэзыщӏа жиӏэу ара абы къикӏыр, ауэ нэхъ Нэхъ куууэ ухэӏэбэу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм жаӏахэм уеплъыжу щытмэ, ауэ сытми икӏи зы лъэныкъуэ гуэр щӏыпӏэ дей зыгуэр къэпщӏа щхьэкӏэ ухиубыдэнукъым. Дауикӏи зыгуэр къэзыщӏамрэ зыгуэр къэзымыщӏамрэ зэхуэдэкъым, ауэ мыбы къиубыдыр араӏым, мыбы нэхъ куууэ мэӏэбэ, мыбы къиубыдыр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэхуэдэ жиӏэурэ. Абырэ мыбырэ зыӏым, зыгуэр къэзыщӏамрэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъымрэ. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр и пэри, и кӏэри, и кури, и купщӏэри, а щӏэныгъэм и къэгъэсэбэпыкӏэри, абы къыхэхыпхъэри, зыхуэхьыпхъэри, зыгуэркӏэ упщӏэ гуэр къыхыхьэу щытми икӏи къыхуагъазэми, абы и жэуапри хьэзыру. Мис апхуэдэу щытыр щӏэныгъэлӏ абы нэсащи, мис апхуэдэхэра абы зи гугъу ищӏыр. Абырэ мыдрей абы нэмысамрэ зэхуэдэ хъун жиӏэу. Япэ дыдэм мыбы къиубыдэри а зэхуэмыдэныгъэм теухуауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъу Алыхь Тэхьэлам цӏыхур хуэмылажьэмэ, Алыхьыр имыгъэзакъуэмэ, имыгъэпэжу щытмэ, абы щӏэныгъэ бгъэдэмылъурэ, нэхъыщхьэ дыдэр, нэхъапэ дыдэр зымыщӏэм сыт хуэдиз ищӏу щытми, сыт хуэдиз зригъэщӏауэ щытми икӏи а и щӏэныгъэр мыщӏэныгъэу ара абы. Аращи, мыбы мыбдежым дей зыщӏэхэр жыхуиӏэм япэ дыдэ ящӏэр, я щӏэныгъэм щыщу яхэлъыр Алыхьым къабзэу зэрыбгъэдэтхьэра. Къемэт махуэм жыхьэнэмэр натӏэ зыхуэхъунухэм жыхьэнэмэм ихуа иужькӏэ дэ зыгуэр зэхэтхыу щытатэмэ, дэ акъыл гуэр дбгъэдэлъу щытатэмэ, мыбдежым дей дыкъыщыщӏидзынутэкъым, жаӏэжынущ. Иджы абы къыщыщӏидзынухэр иджысту ухэплъу щытмэ, мы дунейм мыбы нэхъ губзыгъэ тет, мыбы нэхъ еджа щыӏэ жыхуаӏэм куэд щыщ куэд яхэтыну. Арщхьэкӏэ ахэр зэджамрэ я щӏэныгъэр зытраухуамрэ абдежым дей укъызэрелынумрэ зэмыщхьу къыщӏокӏ, плъагъурэ. Аращи, абы нэхъыщхьэ зыри щыӏэкъым. Ар пфӏэкӏуэдамэ, псори пфӏэкӏуэдауэра, ар пфӏэмыкӏуэдамэ, псори къэмыгъуэтауэра. Зэхуэдэ жиӏэу щӏоупщӏэ. Абдежым дей къоупщӏураӏым ар, атӏэ зэхуэдэӏым жиӏэурэ, зэхуэдэӏым, ауэдэ жыӏэкӏэурэ. Иджы ар зэриухри аятыр Иннэма етэзэккэру улул ӏэлбаб, акъыл зыбгъэдэлъхьэрэ ӏуэхум зыгуэр къыхэзыхыр зэрыжиӏэр, мис а зэрызэхуэмыдэр икӏи къызыгурыӏуэр щӏэныгъэлӏхьэрэ зыгуэр зыщӏыпӏэ нэсахьэрэ. Ара щӏыжаӏэр, щӏэныгъэлӏым и пщӏэр зыщӏэр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъращ жаӏэ. Пэж дыдэу пщӏэ хуэзыщӏынур икӏи щӏэныгъэ зыбгъэдэлъращ, абы щытмэ абы ещӏэ а щӏэныгъэлӏ пщӏэ зыхуищӏым, а и щӏэныгъэм пщӏэ иӏэр, абы гугъу зэрыдехьар, ар зэрыхьэлъэр, зэрымытыншыр. Мис ар пэж дыдэу къызыгурыӏуа пщӏэ хуимыщӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ. Ауэ ауэдэу щымыт цӏыху плъагъуу щыту щытмэ, щӏэныгъэлӏым, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым пщӏэ хуэзымыщӏ гуэр плъагъуу щыту щытмэ, Абы а щӏэныгъэм зиӏысыр имыщӏэурэ, а щӏэныгъэм цӏыхум гугъуехьу ирихьэлӏэр имыщӏэурэ. Ара щӏыжаӏэр икӏи щӏэныгъэлӏым зыгуэр къыпыпхыну, зыгуэр къыбгъэдэпхыну, и сэбэпи къокӏыну ухуейуэ щытмэ, пщӏэ хуэщӏ жаӏэ. Пщӏэ хуомыщӏу щӏэныгъэлӏым зыри къыбгъэдилъхьэнукъым, абы щыту щытмэ, езыр ауэдизу гугъу ехьу зэригъэщӏа. Уэ уи лъакъуэр щӏэгъэжауэ шей тӏэкӏуи уефэу къыбжиӏэнукъым. Къыбжиӏэн кӏапэлъапэ гуэр, ауэ а и кур, я фӏагъыр къыбжиӏэнукъым. Ахэр псори зэпыщӏэжащ. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэхуэдэкъым. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхум ӏуэхум и пэжыпӏэ дыдэр къещӏэ. Щӏэныгъэм ара къикӏыр-тӏэ? Ещӏэ жиӏэм къикӏыр а ӏуэхур зэрыщытыр, зэрызэпкърылъыр, зэрызэхэлъыр ещӏэ. Ауэдэу щыту зыщӏэмрэ мыдрей зэрызэпкърылъыр зымыщӏэмрэ зэхуэдэ хъунущ. Ещӏэ абы ӏуэхум и пэжыпӏэр икӏи абы теухуауэ езым и ӏуэхухэр икӏи И ӏуэху бгъэдыхьэкӏри и лэжьыгъэхэри зэтреухуэ. Ани щӏэныгъэм теухуауэ зокӏуэ, мэпсэу. Мыдрей зымыщӏэм щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъым абы а ӏуэхум и пэжыпӏэр ищӏэӏыми, дауэдэ зэрыпсэур, зэрыпсэур зэрыхъум хуэдэу, къызэрехъулӏэм хуэдэу. Дауэдэу къызэрехъулӏэр зэрыхъур жыпӏэу щытмэ, зыгуэрым темыту, хъумэ хъуа, мыхъумэ хъуаӏым, къызэхъулӏэмэ къызэхъулӏа, къызэмыхъулӏэмэ къызэхъулӏаӏым. Мес а Алыхьым и бгъэдэтыкӏэм хуэпхьыжу щытмэ, нывэ, мывэм къыхэщӏыкӏа е жыгым къыхэщӏыкӏа сытхэм щхьэщэ хуэзыщӏхэм Мис ар сыт къызыхэкӏыр? Мис ара щӏэныгъэншагъэра къызыхэкӏыр? Абы а ӏуэхум и пэжыпӏэ дыдэр ящӏэтэмэ, Алыхь Тэхьэлам хуэфащэр нэгъуэщӏым хуагъэфэщэнутэкъым. Мыдкӏэ щӏэныгъэмрэ ӏиманымрэ, щӏэныгъэмрэ фӏэщхъуныгъэмрэ зэрызэпыщӏар ар къыхэдгъэща, дэрс кӏуами хэдгъэща, иджыстуи абы щыщ къыхэща. Сыт хуэдэ щӏэныгъэ цӏыхум бгъэдэмылъами, ӏиман бгъэдэмылъу щытмэ, унэхъуауэра цӏыхур. Аращи, ахэр псори зэпхыжа. Мыдкӏэ Зэщхькъым щыжиӏакӏэ, дэн дей щызэмыщхьыр жыпӏэурэ тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхаурэ утепсэлъыхь мэхъу а щӏэныгъэмрэ щӏэныгъэншагъэмрэ. Ахэм щыщ зыгуэри къыхэдгъэща, иджысту аргуэру къытыдогъэзэж. Япэ дыдэу къыхэбгъэщ хъуну зыгуэр щилэжьынум дей щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым. А илэжьыну зиӏысыр ещӏэри, А ищӏэми зэрылъэӏэсынури ещӏэж. Ар псори щищӏэкӏэ нэхъ гъунэгъу дыдэу абы екӏуалӏэ гъуэгумкӏэ ар абы екӏуэлӏэну, а ӏуэхур зригъэхъулӏэну. Щытмэ, ещӏэ и къежьапӏэри, и ухыпӏэри, зэрыкӏуэцӏрыкӏри. Ауэ сытми нэуфӏыцӏкӏэ пэрыхьэнукъым ӏуэхум. Зыхуейр ещӏэ, а ищӏэри зэрищӏэнури ещӏэ. Ара щӏэныгъэ псоми япэ итын хуей щӏыжаӏэр икӏи Аль-Бухъари и тхылъым и пэублэхэм дей къызэӏуфхыу щытмэ, щӏэныгъэм теухуа псалъащхьэ жери итщ. А щӏэныгъэм теухуа псалъащхьэм абы и дэлилу зыгуэр къехь щӏэныгъэр псоми япэ зэритыр. Мухьэммэд сурэм щыщ Фэӏлэм жиӏэу къыщӏидзэу. Абы дытепсэлъыхьа. Зэ сынывэупщӏа, иджы сынывэупщӏыжынукъым. Япэм еджапӏэхэм я устазхэм я стӏолыщхьэхэм башитӏ телъу щытащ жаӏэ, зы нэхъ кӏэщӏу, зы нэхъ кӏыхьу. Кӏэщӏымкӏэ нэхъ гъунэгъуу щысхэм яхэуэу, кӏыхьымкӏэ нэхъ жыжьэу щыӏэхэм яхэуи, ауэдэ зыгуэр зэзгъэпэщынущ сэ дяпэкӏэ. Фэӏлэм аннэху ла илахэ иллаллах, жерикӏ къыщӏедзэ аятым. Алыхьым нэмыщӏ тхьэ нэгъуэщӏ зэрыщымыӏэр зэгъащӏи, зэгъащӏи, уэстэгъфир лизэмбик. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу уи гуэныхьыр къыпхуэгъуну, муӏминхэм я гуэныхьыр къахуэгъуну лъаӏуэ, жерикӏ. Мис абдей зыгуэр жыпӏэным е зыгуэр пщӏэным ипэкӏэ щӏэныгъэ щыӏэн хуейщ, арикӏи Аятым къыхахауэ щӏэныгъэлӏхэр топсэлъыхь, ар Суфьян ибн Уейнэ и псалъэуи щыӏэщ. Мис аятыр и лъабжьэ хуохъу щӏэныгъэр псомикӏи япэублэу щытын зэрыхуейм икӏи нэхъ лъапӏэу зэрыщытым. Абы щытмэ, и пэублэу къакӏуэр адэкӏэ пщӏэнум ухуэзышэжыр нэхъ лъапӏэну, къинэмыщӏауэ гум и лэжьыгъэ щӏэныгъэр. Гура нэхъ зэпхар щӏэныгъэр. Гум нэхъ лъапӏэ хэт цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым. Аращи, ар нэхъ лъапӏэ. Къинэмыщӏауи, а лэжьыгъэ блэжьыр хъунурэ мыхъунурэ Къабыл хъунурэ мыхъунурэ, Алыхьым дей нэсынурэ нэмысынурэ зытезыухуэжри щӏэныгъэра. Аращи, ар нэхъ лъапӏэну икӏи япэ итыну. Ауэ мыдрейщ а щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъыр. Абы мурад зыгуэр ищӏа иужькӏэ мыуэдэм сылъэӏэсын жыхуиӏэр, япэрауэ зылъэӏэсынури имыщӏэнкӏэри хъун зиӏысыр. Иужь ихьа иужькӏи зэи лъэмыӏэсыхэнкӏэри хъуну. И псэр пыхуауэ, ӏэджэ бэлыхьми хэтауэ нэсынкӏэри хъуну, нэмысынкӏэри хъуну, къехъулӏэнкӏэри хъуну, къемыхъулӏэнкӏэри хъуну. Мис ара щӏэныгъэншагъэм цӏыхум кърищӏэр. Къемэт махуэм ӏуэхушхуэ ялэжьауэ, бэлыхь яхузэфӏэкӏа я гугъэжу, ауэ ящӏам зыри къимыкӏауэ, псори кӏуэдыжауэ къыщӏидзыжынкӏэри хъуну, щытмэ, щӏэныгъэм темыщӏыхьауэ ящӏа а ялэжьар. Ар сытыт зэдгъэщхьатэр? Иман зыбгъэдэмылъхэм я лэжьыгъэр губгъуэм цӏыхур щитым деплъэмэ, и нэм къыфӏэщӏу илъагъу псы иту къыфӏэщӏым ещхьщ. Мыбы сынэсу щытмэ, си псыхуэлӏэр изгъэкӏынщ, жери йожьэри, носри, абдей псыр щымыӏэу къыщӏокӏ. Къыщӏокӏри, абдежым и ажалри къосри, псоми хэкӏыжауэ Аллахьым и пащхьэ йохьэжри. Етӏуанэр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхур щыуагъэм нэхъ щыхъума мэхъу. Ауэ щӏэныгъэншэ щыуагъэр и куэд. Щымыуэ зыри щыӏэкъым, ауэ зи щыуагъэр закъуэтӏакъуэу, зэзэмызэу щытымрэ Зы ӏуэху ищӏу щытмэ, а зы ӏуэхуми щыуагъэ зыбжанэ хэзыщӏыхьымрэ зэхуэдэ. Щӏэныгъэлӏыр абы щыхъумауэ щытщ, абы къол, щӏэныгъэншэр абы къел. Хьэрыпым зы жыӏэкӏэ гуэр яӏэ, хъэптӏэл гьэшуа жерэкӏэ. Тӏэ абы къикӏыр, Астемыр? Гьэшуар зи нэм фӏыуэ имылъагъура? Ауэ цӏыхукъым зи гугъу ищӏыр. Хьэрыпым сыт нэхъ псэущхьэу нэхъ къагъэсэбэпыр? Махъшэ-тӏэ. Хъэптыр мокӏэ хэпкӏыу, мыкӏэ хэпкӏыу щытра? Махъшэ зи нэ фӏыуэ зымылъагъу е нэгъуэщӏ зэрыщыт дыдэ жыпӏэу щытмэ, назэ. И нэм фӏыуэ илъагъум махъшэ назэм ещхьщ жаӏэ абы и ӏуэху щӏэкӏэр. Махъшэм фӏыуэ имылъагъуу щыту щытмэ, лӏо ищӏэнур зэ мыбыкӏэ хэпкӏэну, зэ мыбыкӏэ хэпкӏэну, зэ зыгуэрым тепкӏэну, зэ зыгуэрым телъэну, зэ зыгуэрым едзэкъэну, зэ зыгуэр зыгуэр ирищӏэну. Ара ар апхуэдэурэ щӏыжытӏэр щӏэныгъэншэ цӏыхур. Ауэдэ дыдэ, зэ мыбыкӏэ хэпкӏэну, зэ мыдреймкӏэ хэпкӏэну, зэ зыгуэрым бгъэдыхьэну, абы жиӏар игу иримыхьмэ мыбыкӏэ зидзыну. Мис апхуэдэурэ зыгуэрым и лей тригъэхьэну. Щӏэныгъэншагъэм ӏэджи къыхуехь цӏыхум. Езы щӏэныгъэм теухуауэ къащти, Ибн Ашур, рахьимэхуллах, мыбдежым дей мы аятым дей къыщыхегъэщ, Мис ауэдэу а щыуагъэм щыхъума хъун щхьэкӏэ, жи, щӏэныгъэм пэрыт цӏыхухэр, щӏэныгъэлӏхэм мис мыуэдэу щӏэныгъэ узэрыпэрытынур, мис мыуэдэу щӏэныгъэ зэрызэбгъэпэщынур, жарикӏи, абы ӏэмал щыӏэхэр хузэпкърах. Ар абы щыщщ, мис а щыуагъэм укъелыныр. Мис абы ипкъ иткӏэ нэхъ кӏэщӏу тхылъ ятха щыӏэхэр япэщӏыкӏэ къащти еджэ, итӏанэ нэхъ зэпкърыхауэ щытым кӏуэ, итӏанэ нэхъ куум, нэхъ иным ӏэбэ жаӏэурэ, мис апхуэдэ чэнджэщхэр кърат жи еджэхэм. Мис а щыуагъэм щыхъума хъун папщӏэ. Мыкӏэ езы еджэхэр икӏи зэхадз. Щӏэзыдза, щӏыпӏэ нэса, и кум дэт, жаӏэурэ, езы тхылъхэри зэхадз. Дэ дыдейкӏэ япэм я дин щӏэныгъэ нэхъ хурагъаджэу щыта зэманым иджыри революцэ ипэкӏэ. Хэт ищӏэрэ апщыгъуэ зэреджэу щытахэр. Ар дыдэр къэнауэ мыкӏэ къэралыр щылъэлъэжам щыгъуэ, щыкъутэжам, ауэдэ егъэджэкӏэ яӏа, иджысту ящыгъупщэжа. Дауэдэт зэреджэу щытахэр, еджэхэр? Гупу зэхэсу мыуэдэу еджэу щытакъым ахэр. Ауэдэ хабзэ яӏакъым. Дэ дауэдэт зырызу дызэреджэу щытар? Устазым зырызурэ бгъэдэтӏысхьурэ щхьэж здынэсам теухуауэ еджэт. Зым нобэ щӏидза, адрейм нэгъабэ щӏидза, адрейм нэхъ пэжу щӏидза. Аращи, ахэр зэхэбгъэтӏысхьу псори зыуэ пхуегъэджэнутэкъым. Иджысту хуэдэу хабзэ гуэрым тету гъэ еджэгъуэ, иухыгъуэ жиӏэу мис ауэдэуи щыӏакъым. Ауэдэ хущӏыхьэгъуи яӏакъым, сэ губгъуэм нэхъ иту, лэжьыгъэм нэхъ пэрыту мис ауэдэу щыттэти, хущӏыхьэгъуэм нэхъ тещӏыхьауэрэ кӏуэхьурати, ауэдэм дей къэнэжыр сыт? Къэнэжыр зырызурэ уеджэнурат. Ар зы лъэныкъуэкӏи хьэлъэ, ауэ зы лъэныкъуэкӏи езыгъаджэм и дежкӏэ хьэлъэ. Ауэ сэбэпынагъ куэди къыхэкӏт мис а уи закъуэ убгъэдэсу ущеджэм и дей. Сытми абыкӏэ жытӏэну дызыхуейр, мис а зэхэдзын, зыщхьэщыхын жыхуиӏэр, ар щыӏа илъэсищэ бжыгъэ хъуауэ мис ахэр къокӏуэкӏ, ягъэунэхуауэ, ауэдэу щытын зэрыхуейр, пэублэ иӏэн зэрыхуейр, зыщракӏэ къыпытын зэрыхуейр, мис ахэр щыӏа. Зы щӏэныгъэлӏ абы топсэлъыхьри, щӏэныгъэм зэрызиужьыр, жи, ӏэпкълъэпкъым зэрыхэхъуэм ещхьщ. Цӏыхур и ӏэпкълъэпкъыр хэхъуэрэ зэм сабиигъуэ, зэм щӏалэгъуэ, зэм жьыгъуэ. Ара, мис ауэдурэ макӏуэ. Щӏэныгъэри ауэдэ къабзэу дэкӏуеин хуей, ауэдурэ хэхъуэн хуей, зиужьын хуей. Зыр дэбгъэхуу адрейм уӏэбэу щытмэ, къохъулӏэнукъым. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэ къэскӏэ мэдхъэл гуэр хуатхауэ щыӏэ. Мэдхъэлыр щӏэныгъэм щыгъуазэ ухуэзыщӏра. Мис а мэдхъэл жаӏэу ятхахэм уеджэн хуей щӏэныгъэр къохъулӏэн папщӏэ. Фикъхым теухуауэ нэхъ къэтщтэнси, псалъэ гуэрхэр, мустлахь гуэрхэр вжетӏауэ щыта дэ, термин гуэрхэр, къикъкӏэ иухыу. Хэт ищӏэжрэ? Тарикъ, тахькъикъ, тэдкъикъ жытӏэри. Мис ахэр ауэдэу зэкӏэлъыкӏуэу щытын хуей, ауэ тэлфикъ умыщӏ жаӏэ. Тэлфикъ умыщӏ. Тэлфикъыр псори зэхэбгъэзэрыхьыжыныра, зэхупщэныра е ипэ итыр иужьымкӏэ пхьыныра. Япэр таӏрикъ. Таӏрикъыр ауэ уи акъылым кӏэрыпщӏэн щхьэкӏэ Быдэу лъабжьэ пхуэхъун щхьэкӏэ ящӏэра? Сыт ящӏэр? Тхылъ нэхъ кӏэщӏ къащтэри йоджэ. Фикъхым теухуауэ абыхэм абы зэреджэр мухътэсэр е мэтн гуэр. Мэтным упщӏэхэр, зэпщӏэ ӏуэхугъуэхэр итура, дэлилхэр зыри имыгъусэу. Мы ӏуэхумра, мы ӏуэхумра, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ, нэгъуэщӏ жиӏэу кӏэщӏейуэ зэпкърех. Ар Андезым деж щыщӏедзэри, дэнэ деж иухыр фикъ тхылъхэр? Щӏэиным дей зэщӏэрэ, мылъкур зэрагуэшыжым дей щеухыж. Яни цӏыхур мы дунейм къытехьэу, дунейм ехыжыхукӏэ илэжьыну хъуар итщ а фикъ тхылъым. Ауэ ар япэщӏыкӏэ кӏэщӏу абы укӏуэцӏрыкӏын хуей дэлил зыри имыгъусэу. Абы зэреджэр тарихъ. Абы уфӏоӏэбыкӏри, мис ар фӏыуэ зэбгъэщӏа иужькӏэ, уфӏоӏэбыкӏри уздэкӏуэр тэхькъикъ. Тэхькъикъыр, мис а ар дыдэм, а упщӏэ дыдэхэм дэлилхэр я гъусэу бодж. Къызыхахар сыт? И лъабжьэр сыт? Жыпӏэурэ бодж. Абы уфӏоӏэбыкӏыжри, дэнэ уздынэсыр? Сыт хуэдэ къикъ? Тэдкъикъым унос. Тэдкъикъыр зэтемыхуэныгъэ къэхъуахэм, щӏэныгъэлӏхэр дэ зэтехуэкъым куэд упщӏэ теухуауэ, щӏызэтемыхуэми щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэ. Мис абы унос. Мэзхьэб къэскӏэ езым и кӏуэцӏкӏэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэзи, Абы зэреджэр Аль-Хилаф ан-Назил. Мис ар бодж япэщӏыкӏэ. Итӏанэ абы ар бджа иужькӏэ къыбгурыӏуа иужькӏэ абы уфӏоӏэбыкӏыжри, зы мэзхьэбым и кӏуэцӏым мыхъуу, мыдрей мэзхьэбхэми псоми я зэхуакум къыдэхъуа зэтемыхуэныгъэхэм уносри, мис ар бодж. Мис ар зэ фӏыуэ бджа иужькӏэ ахэр уэ езыр уэ езым бджыжураӏым ар, атӏэ урагъаджэурэ абы фӏыуэ ухэзыщӏыкӏ. Абы фӏыуэ еджам и дей ущоджэри, абы илъэс бжыгъэ гуэр ибогъэхьри, мис ар лъабжьэ фӏыуэ пхуэхъуа иужькӏэ адэкӏэ хуит ухъуа. Щӏэныгъэлӏ къыпхэкӏауэраӏым, атӏэ къуата бжэ къыпхузэӏуаха, мис щӏэныгъэр адэкӏэ хэбгъэхъуэнумэ, адэкӏэ щӏэныгъэлӏ дыдэ къыпхэкӏынумэ, ухуитщ. Адэкӏэ узэрыхуейм хуэдэу еджэ, узыхуей тхылъри къащтэ, жаӏэу хуитыныгъэ къуату ара. Ауэ ар лъабжьэу уимыӏэу щытмэ, зыби унэсыну. Ауэ куэдым къехъулӏэкъым ар. Къыщӏемыхъулӏэр бгъэдыхьэкӏэ тэмэм яӏэми ара, е бгъэдыхьэр абы хуэщӏаӏыми ара. Лӏот жытӏатэр Ибн Бадран жиӏауэ. Цӏыхум щӏэныгъэ къыщӏемыхъулӏэр щхьэусыгъуитӏым язщ. Зыр, щӏэныгъэм къыхуагъэщӏаӏым а цӏыхур. Нэгъуэщӏ къызыхуагъэщӏар, нэгъуэщӏыр къохъулӏэ, ауэ щӏэныгъэр къехъулӏэкъым. Аращи, абы зыщӏиукӏыжын щыӏэкъым. Мыдрейр хэт къызэмыхъулӏэр? Щӏэныгъэм къыхуагъэщӏауэ, ауэ емылӏалӏэу, емыгугъуу, емыджэу. Щхьэхынэу, нэгъуэщӏу, мис ауэдэу щытра? Тӏуми къехъулӏэну. Аль-Фарра жерикӏи хьэрыпым яӏэ зы бзэ щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы жиӏэт, Сэ мы цӏыхуитӏыр сфӏэгуэныхь мэхъу, жиӏэт. Зыр емыджэфын пэтрэ еджэну иужь итымрэ, адрейр еджэфын пэтрэ емыджэр, жиӏэт. Аитӏур сфӏэгуэныхь мэхъу, жиӏэт, тӏуми, тӏури насыпыншэщ. Ибн Шубрума жерикӏи, ар имам Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, и зэманым псэуа щӏэныгъэлӏщ ар. Табиинхэм хабжэу щыта. Абы дей зылӏ къакӏуэри къеупщӏат. Зы упщӏэ гуэр теухуауэ хузэпкъриха. Ари къызгурыӏуакъым, жиӏам абы. Ти къытригъэзэжри аргуэру хузэпкъриха, аргуэру къызгурыӏуакъым. Къызгурыӏуакъым, жиӏа жыпӏэ. Арати, лӏо жриӏар Ибн Шубрумэ абы. Уэ къыщӏыбгурымыӏуар къыбгурымыӏуауэрауэ щытмэ, къыбгурыӏуэнущ, жиӏа къытезгъэзэжурэ иджыри зэ. Ауэ къыщӏыбгурымыӏуар къыбгурымыӏуэрауэ щытмэ, жиӏа, зэи къыбгурыӏуэнукъым, жиӏа, гугъу сумыгъэхь, жиӏа. Къывгурыӏуа ара? Абы жиӏар. Хьэмэрэ фэрикӏи фызыхэддзыну. Мис ар а щӏэныгъэм щӏэныгъэлӏымрэ щӏэныгъэншэмрэ зыхидз ӏуэхугъуэхэм ящыщщ, мис а щыуагъэм нэхъ щыхъума зыхъур. Адэкӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым А щӏэныгъэм пэрытыхукӏэ, зыгуэр къищӏэхукӏэ, зыгуэр къызэӏуех дэ, кӏыфӏу щытар нэху мэхъу, гъэбыдауэ щытар къызэӏуха мэхъу. Ауэдэ гуэр къехъулӏэхукӏэ и гум зегъэпсэху, и гур хохъуэ. Мис ар насыпышхуэ цӏыхум и дей уи гур хэзыгъэхъуэн. Мобыкӏэ щыӏэ адыгэхэм уи гур къыдэзышеин жаӏэ. Уи гур къыдэзышеин, дэрэжэгъуэ гуэр къозытын щӏэныгъэм ауэдэ къуиту щытмэ, ар дахэӏэ, фӏыӏэ. Ауэ мыдрей щӏэныгъэншэм ар къехъулӏэкъым, ауэдэ насып иӏэкъым. Щӏэныгъэм пэрымыт цӏыхур а и гур къыдэзышеин зэщэрэ гу и гур хэзыгъэхъуэн иӏэщ абы ӏэджи. Ауэ абы иӏэмрэ мобы иӏэмрэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Абы и гур хэзыгъахъуэ псори мы щӏым хэлъ гуэр. Ауэ щӏэныгъэлӏым и гур хэзыгъахъуэр мы щӏым хэӏэтыкӏа гуэр, аращи, тӏур зэхуэдэ зэи хъунукъым. Аращи, а щӏэныгъэм пэрыт цӏыхум зыгуэр къыщӏэщыхукӏэ, абы и гур зэрыхэхъуэр, абы дэрэжэгъуэу абы къыхэхыр абы ущӏэмыупщӏэххэ жаӏэ, ауэдизкӏэ абы щогуфӏыкӏ а цӏыхури. Абу Убейд жери щӏэныгъэлӏышхуэ, хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ, бзэ щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы Къурӏэным псалъэ хэтхэр зырызурэ къыхихыурэ узэрырихьэлӏэм теухуауэ зэпкърихыжа абы дахэ ӏейуэ Аль-Муфрадат жери тхылъ иӏэ. А Къурӏэным и мыхьэнэр къыбгурыӏуэну ухуейуэ щытмэ, абы еплъыж жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Абы щытмэ, кууэ зэпкъриха псалъэ къэскӏэ и мыхьэнэр. Ауэдэ къабзэу хьэдисхэм теухуауэ иӏэщ абы тхылъ. Хьэдисхэм къыщыкӏуа псалъэхэр зэпкърих Гъэрибул хьэдис жерикӏи. Мис абы теухуауэ а тхылъыр илъэс плӏыщӏкӏэ стхащ сэ. Зэхуихьэса илъэс плӏыщӏкӏэ. Ар щыстхым щыгъуэ, жи, зыгуэр зэхихыхукӏэ, зыгуэр къищӏэхукӏэ хитхурат абы, хигъэувурати, мис ауэдэ зыгуэр щызэхэсхам дей ауэдизкӏэ абы сыщыгуфӏыкӏти, жи, жэщым жейм семызэгъыжу сыхъут, жи, а къэсщӏа, абы хэзгъэувэну къэсщӏам теухуауэ, жерикӏи. Мис ар а гухэхъуэ, уи гур хэзыгъахъуэ жиӏам щыщщ. Дэрс кӏуам къэтхьа щапхъэхэм ящыщщ Абу Джафар ан-Нэсэфи жерикӏи хьэнэфий щӏэныгъэлӏ. Езыр хуэмыщӏауэ псэууэ, тхьэмыщкӏэу псэууэ, ауэдэкӏэ. А жэщым тхылъым пэрысу щхьэщысурэ жи, къыгурымыӏуэрэ зыгуэр къыгурыӏуа сытми. Куэдрэ къыгурымыӏуа гуэр къыгурыӏуа, къызэӏуиха, арати, къыщылъэтауэ дэпкӏейт, дэлъейт, хитӏэт, хисэт, ауэдизкӏэ абы щыгуфӏыкӏати. Езыр зэрыжытӏауэ тхьэмыщкӏэт езыр и псэукӏэкӏэ, ауэ пащтыхьхэм, пащтыхьхэм я бынхэм сытым я псэукӏэ абыхэм, сыт абы къапсэур жиӏэт. Мис сэра псэур, сэра мы гъащӏэр зиӏысыр къызыгурыӏуар, жиӏэт. Ар абы щыщщ. Ибн Хьэзм, рахьимэхуллах, хьэпсым ихуауэ щыта ар щхьэусыгъуэ гуэркӏэ. Абы здисым упщӏэ гуэрым егупсысу ист ар. А упщӏэр куэдым ехьэлӏауэ, жи, схузэпкърымыхыу, мис апхуэдэу абы сиӏыгът, жи, а гупсысэм иӏыгът. Хьэпсым исым арат зэгупсысыр. Абы сегупсысурэ, жи, сегупсысурэ зыкъызэӏуиха, жи, абы. Зыкъызэӏуихри, абы ауэдизкӏэ сыщыгуфӏыкӏати, жи, абы ирихьэлӏэу, жи, уэ щхьэхуит уащӏыжа, ущӏэкӏыж хъунущ, арикӏи, ауэдэ хъыбари къыслъэӏэсати, жи, а хъыбарыр зыри къысфӏэӏуэхуакъым, жи. Мо, мобы хэзэрыхьащ, жерикӏи, мо япэрей гуфӏэгъуэм. Зы щӏэныгъэлӏ иригъаджэхэм ящыщ зы упщӏэр хузэпкърихри, къыбгурыӏуа, жери еупщӏыжащ. Къызгурыӏуащ, жиӏащ. Яфӏэфӏ атӏэ ебгъаджэ, къызгурыӏуащ, жаӏэ. Ауэ уеупщӏыжу щытмэ, зыри къыгурымыӏуауэ. Къызгурыӏуащ, жиӏащ. Ар къыбгурыӏуатэмэ, жиӏащ, а уи нэр ауэдэу къызэплъынутэкъым, жиӏащ. Упщӏэр къызыгурыӏуар зыщ, абы и пэжыпӏэм нэса зыщ, абы и ӏэфӏагъыр зыхэзыщӏа и нэр къилыдыкӏыу мэхъу, и нэр инышхуэ мэхъу. Ауэдэкъым жи уэ уи нэр. Аращи, къыбгурыӏуакъым, жери. Мыдрейуэ, ауэдэ насып зимыӏэр зори абы и гуфӏэгъуэр нэгъуэщӏ зэхьэлӏар икӏи. Абы епхыжауэ а щӏэныгъэм ӏэфӏагъ гуэр къыхэпхын. ӏэфӏагъ гуэр зыхуигъэщӏэн жари икӏи топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. А тӏур зэпхыжауэ. Щӏэныгъэм и ӏэфӏагъыр зэи зэпымыч, зэи къэмыувыӏэ, зэи имыух ӏэфӏагъэщ ар. Мыдрей ӏэфӏагъэу цӏыхум зыхищӏэхэр еухри йожьэж, иухым и мызакъуэу еужэгъу, тоужагъуэ. Цӏыхум а нэхъыфӏ дыдэр игъуэту щытым икӏи еужэгъу, тозашэ. Ауэ щӏэныгъэ ауэдэ нэхъыбэ къищӏэхукӏэ И ӏэфӏагъыр нэхъыбэ хъуу, аргуэру нэхъыбэ хъуу, мис апхуэдэу щытщ щӏэныгъэм и ӏуэхур. Мис а имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл имамышхуэр и ныбжьыр фӏыуэ хэкӏуэтауэ, ара пэтрэ итӏаникӏи мыдрей щӏэныгъэ зыпэрыт нэхъ щӏалэхэм я гъусэу а и дэфтэр тӏэкӏур иӏыгъыу, и къалэм тӏэкӏур иӏыгъыу яхэту кӏуэт жи. Зыщӏыпӏи зыгуэрым тӏэкӏу ауан къищӏ хуэдэу уэ уздынэсамкӏэ, уи ныбжькӏи, уи щӏэныгъэкӏи мыбы ущӏыхэтыжыр сыт жери къыщыжриӏэм, мы къалэмыр си гъусэу Кхъэм сахьыжыну сыхуейщ, жиӏащ сэ. Кхъэм сахьыжыну сыхуей. Аращи, абы зэикӏи кӏэух иӏэкъым. Тхылъ гуэр иджы куэд мыщӏу традзауэ, мис а щӏэныгъэм ӏэфӏагъ хэлъхэр зэхуихьэсыжауэ, лъэныкъуэ зыбжанэкӏэ абы убгъэдыхьэ зэрыхъуну тхылъ гуэр щыӏэщ, иджыпсту Аль-муталаззизуна бил-илм жери. Ар хьэрыпыбзэ зыщӏэхэм, еджэну хуейхэм я дежкӏэ тхылъ хъарзынэ. Абы къикӏыр сыт? Щӏэныгъэ, щӏэныгъэм и ӏэфӏагъыр зыхэзыщӏэхэр, абы и ӏэфӏагъыр къыхэзыххэр жиӏэура. Цӏыхум упщӏэм докӏуэ, ара? Жеяхэр хэт сымэ? Цӏыхум ӏэфӏагъ зыхищӏэр щыуэ зэхадз щӏэныгъэлӏхэм. Зыр акъылкӏэ, гукӏэ зыхищӏэра, адрейр ӏэпкълъэпкъкӏэ зыхищӏэра. Ӏэпкълъэпкъкӏэ зыхещӏэ, ауэ езым хуэдэу нэгъуэщӏ зыхэзыщӏэ гуэрхэри щыӏэ. Ещанэр ӏэпкълъэпкъкӏэ зыхищӏэу, ауэ езым хуэдэу адрейхэми зыхащӏэ псомикӏи. Мис апхуэдэу щыуэ бгуэшу щытмэ, япэ дыдэр акъылкӏэ, гукӏэ зыхищӏэращи, мис ар цӏыхум фӏэкӏа нэгъуэщӏым ейкъым. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, а щӏэныгъэра, ара ӏущыгъэра, абы теухуауэ ӏэфӏагъ цӏыхум зэхищӏэра. Ар зыхэзыщӏэр сыт? Цӏыхум и нэраӏым, и тхьэкӏумэраӏым, атӏэ и гура, и акъылра. Аращи, цӏыхум нэхъ ехьэлӏауэ щытщ. Ауэдэу щыткӏэ нэхъ лъапӏэ дыдэуи щытыну, нэхъ ин дыдэуи щытыну, нэхъ мащӏэуи щытыну. Ар щӏэлъапӏэр нэхъ мащӏэщи ара, мащӏэ псори лъапӏэ, куэд псори пуд, ара? Ара, щапхъэ иӏэ абы? Куэд щыхъуам де пуд мэхъу жиӏэ, сыт и щапхъэ? Псыр нэхъ пудщ, иджыри сыт? А? Зэманыр куэдщи, пудщ, жи. Пэж абы жиӏэ? А? Абы нэхъ мыпэж щыӏэкъым, абы жиӏэ. Зэману нэхъ лъапӏэщ ар. Щӏэмащӏэр сыт а щӏэныгъэм и ӏэфӏагъыр? Щӏэмащӏэр ар зыхэзыщӏэхэр мащӏэщи ара, зыхэзыщӏэфхэр мащӏэщи ара. Зыхащӏэ хуэдэу зызыщӏхэр куэдщ ар. Ауэ пэж дыдэу зыхэзыщӏэхэр мащӏэщ. Щӏэлъапӏэр зэи кӏуэдыжкъыми ара дунеягъэкӏи ахърэткӏи. Итӏанэ зэи яужэгъукъым, тезашэкъым. Шхыныр къащти, цӏыхур а нэхъ щӏэщыгъуэ дыдэри еужэгъу, иужэгъуну. Нэгъуэщӏрира, нэгъуэщӏрира, а ныбэм кӏуэ, нэгъуэщӏым кӏуэ, а псори ара. Иджы мис а нэхъыфӏ дыдэр пхузэфӏэкӏын пэтрэ, Къохъулӏэн пэтрэ зомыгъэхъулӏэу щытмэ, ар насыпыншагъэ дыдэ, цӏыхум ар къехъулӏэн пэтрэ щхьэхынагъэм еубыд е нэгъуэщӏ гуэркӏэ и щхьэр трегъэу, ар насыпыншэщ. Цӏыхур нэхъ тезыгъэу, тегъэупӏэ къызэрилъыхъуэхэм щыщщ мылъкур, и гур хегъахъуэ, дэрэжэгъуэ кърет, ауэ мылъкумрэ щӏэныгъэмрэ зэгъапщи, Сыт пхужыӏэнур? А? Щӏэныгъэмрэ мылъкумрэ зэбгъапщэу щытмэ, Щӏэныгъэм сыт къуищӏэр е къыпхуищӏэр, мылъкум сыт къуищӏэр е къыпхуищӏэр къебжэкӏын щӏэбдзэу щытмэ, дауикӏи щӏэныгъэр и тэрэзэ лъэныкъуэр иришэхыну. Мылъкур цӏыхум иӏэн щхьэкӏэ ихъумэн хуейщ ар. Сыт щыгъуикӏи угужьеяуэ упэрысыну. Дауэ схъума хъуну, дауэ згъэбэгъуа хъуну, нэгъуэщӏ хъуну жыпӏэу. Ауэ щӏэныгъэр уэ езыр укъихъумэну. Сыт и лъэныкъуэкӏи щыуагъэм ущихъумэну. Щӏэныгъэм нэхъыбэ хэбгъэкӏыхукӏэ Нэхъ хохъуэ, жаӏэ, ауэ мылъкур хэбгъэкӏмэ хэщӏыну, кӏуэ сэдэкъэра абы зи гугъу тщӏыр, ауэ нэгъуэщӏ ӏуэхуу щытмэ хэщӏыну, ауэ мылъкум щӏэныгъэм хэхъуэну. Мылъкур пфӏадыгъункӏэ хъуну, птрахынкӏэ хъуну, ауэ щӏэныгъэ птрихыфыну зыгуэрым, пӏэщӏихыфыну, уи гум ирихыфыну. Ара Ибн Хьэзм зи гугъу тщӏар. Абы и тхылъхэр къащтэри ягъэсауэ щыта зы зэман. И тхылъу иӏэр къытрахри. Мис абы щыгъуэ жиӏат, си тхылъыр къыстефха щхьэкӏэ, мы си гум илъыр къифхын фэ, жери икӏи. Ар къонэ, ар къонэ. Щӏэныгъэм пэрыт хуэдэу, ауэ абы и ӏэфӏагъыр зэхимыщӏэу зыгуэр плъагъуу щыту щытмэ, нэмысауэ ара иджыри цӏыхур абы. Нэмысам ар зэхищӏэнукъым, зымыгъэунэхуам ар къыгурыӏуэнукъым. Е зэкӏуэкӏауэ ара, жаӏэ и щытыкӏэр. Цӏыхум и ӏур зэкӏуэкӏа иужькӏэ сымаджэу щыту щытмэ, Фо ишхыу щытми, фор дыджу къыщыхъуну. Ауэ абдей фора зыгуэр зи лажьэр хьэмэрэ? Езыра зи лажьэр? Езыра зи лажьэр. Абы ар къыщӏэтхьыр щӏыжытӏэр щӏэныгъэм и пэрыт пэтрэ, ауэ зыгуэрхэм зыдригъэхьэхауэ, мы дуней ӏуэхум зыӏэпишауэ, мис апхуэдэу щытым, абы зыхищӏэнукъым а щӏэныгъэм и ӏуэхур. Е и акъылыр абы хунэс. Иджыри абы нэсаӏым цӏыхур. Сабийм ещхь жаӏэ ар. Сабийм декӏэ нэхъ ӏэфӏ дыдэр сыт сабий цӏынэм декӏэ? Шэ. Ауэ шэм нэхърэ нэхъ ӏэфӏ куэд щыӏэ. Ар ети, фор нэхъ ӏэфӏщ шэм нэхърэ. Ауэ ар ети, мыӏэфӏу къыщыхъуну сабийм. Ауэ абы къикӏрэ фор мыӏэфӏу? Къикӏым, атӏэ езыр абы нэмысауэ ара. Щӏэныгъэр уэшхым ещхьщ, жаӏэ. Уэшхыр къабзэу къошх. Ара? Адэкӏэ щӏым тошхэри, щӏым жыг зэмыщхьхэр хэтщ, къэкӏыгъэ зэмыщхьхэр хэтщ. Языныкъуэхэр къэкӏыгъэ ӏэфӏ. ӏэфӏ къыпыкӏыу, ӏэфӏ пытым зэуэдэу щытщ. Языныкъуэхэм дыдж къыпыкӏыу зэуэдэу щытщ. Ара? Щхьэж езым зэрыщытым ещхьу зыщӏеф, а къабзэр зыщӏефри, къабзэр зыщӏифа пэтрэ къыщӏэкӏыжыр сыт? Зым ӏэфӏ къыщӏокӏ, мыдрейм дыдж къыщӏокӏ. Зым и ӏэфӏагъыр нэхъыбэж, нэхъ дахэж мэхъу, мыдрейм и дыджагъыр нэхъ гуащӏэж, нэхъ иныж мэхъу. Ауэдэ къабзэщ щӏэныгъэм и ӏуэхури хэти абы щхьэж езым зэрыхуэхьэзырым теухуауэ, хэт абы хъер къыхех, хэт абы тоунахъуэ къыхихым абы къыхихыпхъэр. И кӏэм дей мыр жыпӏэж хъуну, а щӏэныгъэ и ӏэфӏагъэр иджыри зыхыумыщӏами, абы унэмысами, фӏыуэ плъагъуу, абы уи нэ къыхуикӏыу, сыхъуарэт, сыщӏарэт жыпӏэу, зы мыхъумэ, ауэдэ нет къабзэ уиӏэн хуей а щӏэныгъэм теухуауэ, ауэдэ нет уиӏэу щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, зыщӏыпӏэ унэсыну. Имам Шафии рахьимахуллах и псалъэу щыӏэ. Щӏэныгъэ зыфӏэмыфӏ цӏыхум хъер зыри хэлъкъым. Щӏэныгъэ зыфӏэмыфӏ цӏыхум хъер зыри хэлъкъым. Ауэдэ цӏыхур умыцӏыхумэ нэхъыфӏщи, уимыныбжьэгъуми нэхъыфӏщи. Щыӏэ цӏыху щӏэныгъэр фӏэмыфӏу, щӏэныгъэр уеблэмэ зэман гъэкӏуэду къыщыхъуу. Нэгъуэщӏкӏэ упсэун хуейуэ, нэгъуэщӏым теухуэн хуейуэ къыщыхъуу. Ауэдэ цӏыхум уигъэунэхъуну. Аращи, ар гъунэгъу зыхуомыщӏ жиӏэурэ, Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтха. Мыбы иужькӏэ щӏэныгъэм пэрытхэр нэхъыбэ хъуну. Я щӏэныгъэм я хъер езыхэм икӏи къабгъэдэтхэми я хъерыр ялъэӏэсыну Алыхьым жиӏэ. Дэри зэхэтха сэбэп Алыхьым тхуищӏ. Уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил гьаламин.